Breaking news. May 24th, 2025, Juba. A coalition of South Sudanese civil society organizations, the Reclaim Campaign, has formally petitioned the International Criminal Court, ICC, to open a preliminary examination into alleged war crimes, crimes against humanity, and the crimes of aggression committed by the Uganda People's Defense Forces, UPDF, in South Sudan. The group petitioned the ICC Office of the Prosecutor, OTP, under Article 15 of the Rome Statute, which permits the latter to initiate investigations proprio motu, based on information submitted by individuals or organizations, if the information provides a reasonable basis to proceed. The prosecutor may request judicial authorization to open a formal investigation. The submission documents UPDF's March 2025 incursion into South Sudan, during which indiscriminate aerial bombardments, use of chemical incendiary weapons, and targeted, systematic and indiscriminate attacks on the Nuer civilian populations were reported. The Reclaim Campaign said the actions, commanded from Kampala and publicly justified by UPDF leadership, violated core international legal standards. UPDF are accused of war crimes, crimes against humanity, and aggression against South Sudan's Nuer ethnic group. Their actions reportedly included aerial bombardments, chemical weapons, destruction of civilian infrastructure, and indiscriminate killings. They were reportedly directed from Uganda and violated Articles 7 and 8 of the Rome Statute. The campaign, the group asserted, was state-approved, with senior Ugandan officials publicly confirming the chain of command and demonstrated genocidal intent through dehumanizing statements such as, "I am tired of killing Nuer. If the Nuer elders give me 1,000 cows." The Reclaim Campaign said Uganda's military intervention lacked full and lawful consent from the Revitalized Transitional Government of National Unity as stipulated under the R-ARCSS, undermining the political cohesion and independence of South Sudan, violating international law and sovereignty. Consequently, it meets the legal criteria for aggression under Article 8 BAS. The UPDF armed one faction, breached the UN arms embargo, and issued dehumanizing threats against the Nuer. These acts suggest not just persecution but potential intent to destroy, raising genocide concerns under Article 6. These violations demand immediate ICC investigation. The acts and public rhetoric, such as statements by Uganda's Chief of Defense Forces threatening extermination of Nuer communities, strongly indicate discriminatory intent and official policy, potentially amounting to genocide under Article 6, says the petition. The Reclaim Campaign urges the OTP to 1. Initiate a preliminary examination into the UPDF's conduct under Article 15. 2. Preserve evidence and engage with victims and witnesses to ensure accountability. 3. Prioritize justice for thousands of civilians subjected to atrocities, reinforcing the ICC's role in deterring impunity. Ɛ malä, malä yɛn liɛŋ kä diaal ti la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛl kä nɛy. A ci nɛy ban kä yɛ kä lat ta̱a̱du gɔn ɛ dee nɛy kä tiɛm yɛ bä a ti ti kan dee kɔn go̱o̱r ko̱r kɔn a dee kɔn kɛ liŋ ni ciaŋ. An ti ti ni kɛ dee ni Uganda, kɛn dee ni Uganda ti yɛ bä rɛy wec kä South Sudan kɛ cäŋ 24 kä pay 5. A ti ca nɔŋ kä nɔŋ rɔ dɔŋ ikɔn a kɛn ca bä nɔŋ kä weth a rɔ. Ca buɔ̱n ɛ nhiam ca nɔŋ kä nɔŋ nhiam. Cɛ puat rɛy wec kä South Sudan. Ca thanɛ ca jɛ guäth ko̱rä. Ca wä mi naak kɛ bɔnä. Mëë ca guic ɛn ɣöö wä ko̱r gɛ mi tiam ɔnɔ. Ca buɔ̱n a rɔɔdɛ ca bi nööŋ kɛ pay 5 cäŋ 24 ruɔ̱n 2025. Ca buɔ̱n a rɔɔdɛ ɛn ɣöö ca nööŋ kä ca kɛ lath guäth ni kɔn dee kɛ lath thi̱n kɛ bikɛ kumɛ South Sudan. Kiɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit bi kɛn ɛ gaŋ kɛ gua̱n kɛ nɛy tin cɔal kɛn kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ civilian te gaŋ rɔ̱diɛn. Gua̱n ti kɔn ɛ cakɛ ma̱a̱k kɛn ti la Nuɛrɛ. Tin ca lɛ White Army. Ca dee jɛ mɔ ca inɔ ɛ jɛn kuiɛ lɛ guic an ta̱m gua̱th kiɛ jäl kɛn thi̱n dɔ. Kɛ wi̱i̱ tin kɔn ɛ thiee kɛ wi̱i̱ Nuɛrɛ tin ca bɛ yap ɣöö bikɛ ɣɔ̱ gaŋ kɛn kiɛ bikɛ ko̱r tɛ̈r kɛɛl. Kɛ dee South Sudan ɛn ca lɛ SSPDF. Kɛn tin tɔ̱ ca bɛ wuɔn ɛn ɣöö kɛn dee kɛ jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan. Dee kɛ loc gua̱n ti kɔn bä kɛ thi̱n kiɛ wecdiɛn ni Uganda. Ca warɛgak ɛmɔ ca gɔ̱a̱r kɛ nɛ kɛ ni kɛ jɛn cäŋ ëë bä kɛ. Kuɛ la cäŋ 25 kä pay 5. A ruɔ̱n 2025. Ca warɛgak ɛmɔ bä rɔ ji̱ IGAD, ji̱ Africa Union. Duŋni ɣöö cɛ ŋuɔ̱t kɛn kɛn ɣöö jɛ ca lat kɛn kɛn ɛ liŋ. Ci kumɛ South Sudan cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi jakä kɛ ɣöö bikɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Kɛ ɣöö bikɛ kumɛ South Sudan bikɛn ɛ gaŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nuäär bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛn buɔ̱m bum kɛ Nuäär a jɛn kun dual kɛ na mun wa nɛy ti kɔ̱kiɛn wa kɛ nööŋ kɛ ɣöö bikɛ na bä gaŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö mi cɛ luni Nuääri kɛn kärɔ̱diɛn kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ca ko̱r ɛn di ca dee luaŋ cäŋ mɛ kɛ do̱r diaal ci rɔ̱diɛn ma̱a̱dä. Ŋäc kɔn ɛn täämɛ nɛy ti kɔn nyieny kɛ na kɛ Pangak kɛ tin cɛ la Bushok kɛ Agwelek kɛ dec South Sudan kɛɛl a kɛnɛ dec Uganda kɛɛl. Gua̱th da̱ŋ ŋuan di ci rɔ̱diɛn mat. Ni kɛ Nuäärä kä ŋuɔ̱t ɛ tiam ɛ kɛn thi̱n. Nɛy tin kɔn ɛ ci ben kɛ kui̱ Nasir nɔ bä. A kɛ kɛ nɛy ti kɛl ɔ, Agwelek kɛ Abushok kɛ jɛn dec Uganda ni UPDF kɛ dec South Sudan ni SSPDF. Kɛn da̱ŋ ŋuan cikɛ rɔ mat kɛɛl. Jɛl kɛ bä a kɛ nɛy ti kɔn ɛ ku gua̱a̱m la däk tin bä tin ci ben puanä kä Buruk Biey. Nɔmɔ ni jɛn ɛ ŋäc kɔn ɛ ni wun ɛ wä lɛ rɔɔdä rɛy wec kä South Sudan. Mɛ kun ɛ wä go̱r bi ni ɛ lat yɛ wä dee ni kɔn kɛ White Army ci kɛn a lat ɛn ɣöö kɛn wä kɛn kɛɛl, ci kɛ lat yɛn ci kɛn a tok pan kä Buruk Biey. Kä lat kɛn ɛn ɣöö bikɛ wä nhiam kɛ lat mi ce̱tkɛ jɛn ɣöö ɛn ɣöö bikɛ lat yɛn bikɛ nööm ku kɛn wuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Ɛn da̱ŋ kɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn pay ɛ dan ɛ lat kɛn ɛ kä lat kɛn bikɛn kɛ tok kɛ jɛ gua̱thnikiɛn diaal tekɛ thi̱n. A ce̱tkɛ mëë yi kɔn liŋ kä kɛn ɣöö ci kɛn a lar ɛn ɣöö kɔn kɛn ɛ jiɛn kɛ kɛn ɛ dual kɛ kumä kɔn ci nɛ liaŋ rot a jɔk ti nɛ gua̱thni kɔ ti nɛ thi̱n. A ral nɛn rot a kä ku bi nɛ luny kä kɛ a ci nɛ gɔw. Tëëkɛ nyinkiɛn gɔw ti go̱r kɛn kɛ nɛ nyinkiɛn ti ca ci kɛn a lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ jek. A tëëkɛ dee wulini ti go̱r kɛn kɛ ti la waŋ kɛ wulit. Ti ran ɛ go̱r kɛn ɔ dee kɛn ɔ kɔn diek nɛ dee kɛn ko̱r dee kɛn kul lɔc thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci kɛn ɔ lat ɛn ɣöö cikɛ gɔw kä cikɛ rɔ rialikä gua̱thnikiɛn diaal. Ɛn täämɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ci kɔn kul liŋ pan kä Buruk Biey ɛn ɣöö ci tuɔɔk kä Buruk Biey ci dee ni South Sudan kɛ kɛnɛ White Army cikɛ rom pan. Kä rom mɛ ci rom kä ci dee ni ci White Army ci kɛn ɔ lar ɛn ɣöö kɔn ɛ wä map ɛn ɔmɔnɛ, ci jɛn gua̱dɛ. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn ɛ lat ɛn tok duŋni ɔ jiök nɛy ni kɛn ɔ tok nɛy latda. Ɛn gua̱a̱th mɔ go̱n ɛ rɔ bi dhɛ yi̱k jiɛn thi̱n kɛɛliw. Diɛ cɛ bia Upper Nile kä ruaadɛ bä kä Unity State ɛ wä ni kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn tin thiëëk ɛ Nuäärä kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Guɔ̱rɛ channel ɛmɔ mi ji̱ ram mi ken channel ɛmɔ guɔ̱r ni wän kucɛ subscribe. A kä mi tëëkɛ car mi gui̱c ji̱ di lat ɛ ben ni piny gua̱a̱mɛ kɛ comment. A cu dal kɔ lat di jɛ. A bi nɛy lɔ guic a mi ɛ mi com mun nɛɛkɛ jɛ bi nɛy lɔ guic. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. A bia tɛth mal.